أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini kita kembali diberikan oleh Allah Ta'ala bermacam-macam nikmat, terutama nikmat umur, sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikuatkannya iman dan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, kita bisa kembali melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ialah kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah, dan kita laksanakan setelah salat berjamaah wirid dan doa. Setiap malam Selasa kita adakan majelis ilmu, membaca kitab ulama-ulama kita salafus saleh dahulu, di antaranya yang kita baca kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang ditulis oleh Al-Habib Sayyid Syekh Bakri Al-Makki bin Sayyid Syekh Muhammad Syatha Ad-Dimyati rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan semua yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi amal simpanan untuk keselamatan dunia wal akhirah, dan menambah-nambah timbangan kebaikan-kebaikan kita, sehingga kita akan mendapatkan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita kembali menyambung daripada pelajaran kita. Innat tariqa syari'atun wa tariqatun wa haqiqatun fasma' laha ma musila. Artinya, ujar sidin, sesungguhnya jalan untuk mencapai kebahagiaan akhirat itu adalah syariat, tarikat, dan hakikat. Maka dengarkanlah perumpamaan yang dibuatkan oleh ulama untuk hal tersebut. Jalan untuk mencapai kebahagiaan akhirat itu, ujar sidin, harus ada syariat, harus ada tarikat, dan harus bahakikat. Dan tiga macam ini kada kawa dipisah-pisahakan. Ini penjelasannya. Penjelasannya sidin. Manakala penyusun kasidah telah menjelaskan tentang apa yang didapat dari takwa dan mengikuti hawa nafsu itu, maka beliau mengikutkan keduanya itu dengan menyebutkan jalan bersuluk atau jalan berjalan untuk menuju akhirat. Kaya apa supaya kita sampai lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai kita ke akhirat, ujung-ujungnya orang yang salik, orang yang berjalan menuju Allah, itu sampainya kina ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada jua urang nang sampai, tapi kada basyariat, sampai jua, sampai ke neraka. Karena kada maumpati apa jalan-jalan yang dijalani oleh urang-urang nang sudah selamat. Para nabi-nabi, para sahabat, para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengannya akan menjadi mudah menjaga ketakwaan dan menjauhi hawa nafsu. Maka beliau pun berkata seperti kasidah di atas tadi. Maknanya adalah, jar sidin, sesungguhnya jalan yang menyampaikan kepada akhirat itu adalah syariat, tarikat, dan hakikat. Maka dengarkanlah permisalan yang dibuat oleh kaum sufi bagi hal itu. Jadi ulama-ulama ahli sufi pun jua basyariat jua, bahakikat jua, batarikat jua. Nah, kita belum tahu lagi syariat, tarikat, hakikat itu apa. Nah, di sini ada contohnya aja saja. Dan ketahuilah olehmu, semoga Allah merahmati engkau, jar sidin. Didoakan sidin kita nang belajar ini, mudah-mudahan Allah merahmati kita barataan. Bahwasanya satu kemastian, mau kada mau, bagi orang yang menjalani jalan akhirat itu untuk menghimpun antara tiga perkara ini dan tidak mencederakan satu pun daripadanya. Artinya, kada kawa kita cedera daripada nang tiga nih. Mesti harus basyariat, mesti harus batarikat, dan bahakikat kaya itu. Belum tetamu lagi ya lah, napa itu syariat? Ada aja punya, mun maumpati haja, ya kada sawat hari raya kita. Ada haja malam ini kita habisakan, dan malam ini sementara habis ini istirahat dahulu ya lah. Anu apa jar urang tuh, anu pendinginan pulang ya lah. Nah, masa tenggang ya lah, masa istirahat, masa tenang gitu nah. Hal itu dikarenakan bahwasanya hakikat tanpa syariat akan menjadi batil. Urang tuh lah, bahakikat ni artinya tahu Tuhan aja. Hakikat tuh nang sebenarnya terus. Artinya memang kalau sudah kahakikat ni, kada kawa lagi sudah kita mahukum urang, kada kawa lagi sudah, sebab inya Tuhan barataan. Bila inya hakikat terus, tapi kadada syariatnya, kadada usahanya, napa jalan supaya kita nang hakikat tuh, napa digawi oleh orang nang baisi hakikat nih, syariatnya kadada, maka itu jar sidin batil. Arti batil tuh sasat jua, salah jua, batal bahasa Banjarnya. Dan syariat tanpa hakikat, basyariat tapi kada tahu kita lawan hakikat nih, itu pun menjadi atil atau kosong, kadada isinya jua. Sembahyang ya kalau misalnya tuh lah, tapi kada tahu kita siapa nang disembah, kita kada kenal lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang bersifat wujud, kidam, baka, macam-macam nang 20 sifat tuh. Pokoknya inya baudu bisa sudah. Ya kah? Sembahyang. Nah, jadi syariat tuh jar kita ya napa ya? Pelajaran-pelajaran napa nang dilajarakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibadah-ibadah nang digawi oleh Nabi, itu namanya syariat. Kena ada kena lebih panjangnya. Jadi bila urang itu bahakikat tapi inya kada basyariat, salah jua. Amun urang ini basyariat atau urang ini bahakikat tapi kada basyariat, kada mau sembahyang misalnya, maka kosong jar sidin, kadada artinya jua di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mesti urang nang menjalani jalan akhirat itu jadi semuanya diumpatinya, semuanya dijalaninya. Dan misal untuk yang pertama, bahwa misal syariat nih, syariat nang pertama dahulu, bahwa engkau mengatakan kepada seseorang, jar sidin, kerjakanlah salat. Ayo kita sembahyangan. Ayo azan urang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuh dangarlah urang azan lah aja. Jadi bini nih yang kalau di rumah nih, tuh urang sudah azan sudah. Berarti apa ya? Sembahyang, siap-siap sembahyang. Lalu maka dia berkata, tidak ada hajat bagiku kepada salat. Kada perlu aku sembahyang, jar. Mapa aku sembahyang? Karena sesungguhnya orang yang bahagia itu telah ditetapkan bahagia pada masa azali. Karena jar sidin, urang nang bahagia, urang nang dapat keuntungan, urang nang pacangan masuk surga itu sudah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala, sudah ditetapkan sebelum kita ni ada. Sebelum dunia ini diciptakan Allah, kita ni ada sudah. Di sidang ja kita tuh diketok tuh sudah ada sudah. Kam pacangan jadi ahli surga. Tok, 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 sudah. Dunia ini belum ada lagi, yaitu masa azali ngarannya, di alam apa, belum, dalam rahim belum jua masih. Dan kita ini sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Alastu birabbikum," ya Tuhan, apakah aku ni Tuhan kalian? Nang mana nang manjawab, "Inggih, pian tu Tuhan kami." Ya nang penyembahyang tu. Yang nang mana rohnya kada mahirani, dipanggil oleh Allah Ta'ala, "Aku ni iyalah ja Tuhan, Tuhan kalian lah." Kita ni dikumpulakan seduniaan ni sudah. Ada nang mahirani, "Inggih Tuhan ai, bala, iya, pian tu Tuhan kami." Maka urang ni bila inya lahir kaina, mau tu panyambahyang, mau tu inya maasi. Tapi ada nang kada maasi, nang kada mahirani, "Iyalah ja Tuhan, aku ni Tuhan kalian lah." Tahu aku lain kalau ya. Nah, ya nang itu tuh. Lahir ja inya ke dalam dunia. Tahun berapa? Kada tahu tahunnya. Lihati ja inya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, jangan tersinggung nang buroko lah. Contohnya nih itu aja terus pinanya mulai semalam deh. Nah, ya Allah. Nah, biasanya kayak itu pang rajin orang tuh, orang semuanya bukan mana nahu kayak itu nah. Kan kada tahu diatur, kadada supannya lo lalu. Menjawabi ha pulang, apa aku sembahyang ja. Nang sembahyang tuh kan belum tentunya tahu di Tuhan lagi jarnya. Udah kada sembahyang, nyambati urang sembahyang ha pulang. Urang ni menjalani jalan syariat, kita sembahyang ni menjalani syariat. Syariat ini bawaan Nabi Muhammad. Bawaan nabi kita dan nabi-nabi barataan basyariat. Dan dilihat oleh para sahabat, gawian syariat Nabi itu Nabi batampai gawiannya. Kadada nang di kamar. Jaka tidak kita kada tahu kaya apa gawian Nabi itu. Nabi banampak sembahyang di masjid. Rumah Nabi parak masjid. Setiap hari zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, sahabat melihat Nabi mesti jadi imam. Dan sembahyang Nabi itu Allahu Akbar. Ya kaya kita nih pang sudah sembahyang sudah. Kita ini barataan menuruti gawian syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada urang nang meluncat syariatnya kadada. Kan? Kada bisa sembahyangan tadi itu han. Nah, itu siapa nang dituruti? Sanadnya nih sampai ke mana? Kalau kita, guru kita, sampai guru kita terus kepada guru kita ini barataan penyembahyang. Sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita nang dituruti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jakanya syariat itu kada baik atau derajat urang nang bawah, Nabi sudah tinggi tingkatannya, kada basembahyangan lagi sudah, sudah tinggi sudah. Ternyata Nabi sembahyang sampai subuh. Nabi meninggal dunia hari Senin, subuhnya tuh Nabi dibawa oleh Sayyiduna Fadl dan Sayyiduna Ali, diirit dibawa ke masigit. Nah, siapa nang kita turuti lagi? Nuruti siapa nang kada sembahyang itu? Banabi Muhammad tapi kada nuruti. Nabi ja nang sembahyang tu nang zahir-zahir haja, padahal sidin tu di dalamnya, sahabat malihat barataan. Bacaan Nabi mandangar, Nabi basubhanallah, subhanallah. Apa nang dina, jakanya Nabi tu kada bawirid, ya kah? Jakanya Nabi tu kada bawirid nih, sahabat-sahabat ini kada bawirid barataan. Tapi ada, nah, adalah Rasulullah ketika tuntung sembahyang membaca la ilah, itu sahabat mandangar barataan. Nah, jadi Nabi kita ini basyariat. Syariatnya syariat nang bujur, nang langsung daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu aja kita. Biar nang kaya apa haja urang tingginya makam wali macam-macam tu lah, bila inya kada sembahyang tu, kita minta doa boleh, tapi menuruti jangan. Kenapa yo? Karena kita kada tahu urang tu sembahyang kah kada kah. Apakah dia sembahyang di mana-mana? Kita kada tahu. Ya kah? Makanya jar guru bila kita handak mailangi wali ini, ilangi wali nang kita kada maitirat lawan sidin, sama gawian sidin lawan kita. Amun kita mailangi tuan guru, soalnya sidin mulai subuh sidin duduk aja sampai asar bapandiran aja. Pasti kita, ai kada sembahyang kah sidin ya. Nah, kalau kita sudah maitirat lawan wali ini, kita kada dapat apa-apa lagi sudah. Amun kaya Syekh Abdul Qadir Jailani itu wasil ilallah dan sidin sembahyang jua. Sidin inilah diundang urang nih 70 nang maundang sidin. Satu malam undangan 70. Datangi sidin barataan. Siangnya urang bakisah, "Alhamdulillah banar malam tadi Syekh Abdul Qadir tasmiyah wadah ulun." "Eh, wadahku baca tahlil sidin. Wadahku anu sembahyang hajat." 70 samalaman kawa sidin. Habis itu didatangi urang sidin nih. "Guru, pilih pian malam tadi hadir wadah siapa?" Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, "Wadah ikam ada aku datang lah." "Iya ai pian jua ai." "Nah, iya tu," jar sidin. "Wadah ulun iya jua." "Iya tu," jar sidin. "Jadi pian nang mana nang aslinya, Guru?" jar. "Nang sama barataan, nang aslinya mana?" Nah, lalu dibukakan sidin ja kamar sidin, bilik-bilik sidin. Ada nang badiri sidin sembahyang. Ada sidin nang ruku sembahyang. Buka sebelahnya ada nang tahiyat, buka sebelahnya ada nang barabah haja sidin. Nang membuka ini siapa, nang di dalam tu siapa? Samuanya bujur jar sidin. Nang kaitu urang nang sudah tinggi nang kaitu ya lah. Ada kita nang ini kisahnya haja. Kisah sampai jua tahan ya lah. Nah, cuma amalan kada sasuai lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kerjakanlah salat, ujar urang. Sakalinya dijawabnya, "Tidak ada hajat bagiku kepada salat." Aku kada parlu sembahyang. Kenapa? Karena urang nang bauntung tu sudah jua ditetapkan Tuhan di masa azali. Maka jika aku termasuk orang yang bahagia, orang nang bauntung, maka aku akan masuk surga, jar sidin, walaupun aku tidak salat. Ini hakikat kada basyariat ngarannya. Hakikat kada basyariat. Nang sembahyang tu kan ya belum tentu jua masuk surga jar. Bisa untung aku nang kada sembahyang. Ini sako jahat. Kita ni kada ada nang tahunya. Kita ni kada tahu takdir kita ni apa kita bauntung atau kada. Makanya kita ini bausaha dahulu. Disuruh kita ini ibadah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Munnya ada basadakah, basadakah, kita basilaturahim, mangumpulakan kebaikan-kebaikan tuh. Mudah-mudahan kita bauntung, itu aja sudah. Barataan kita kada nang memastiakan. Kadada kita nang tahu di zaman azali itu apa. Dahulu kita pernah mengisahkan ada seorang aulia, seorang wali, ada dulu kita pernah kita kisahkan tuh. Sembahyang, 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 puasa, beribadah, ibadah terus. Lalu malaikat malihati ka Lauhil Mahfuz. Dilihat pang, sakalinya tulisannya di situ ada. Di situ sudah ada tertulis orang-orang ahli surga dan orang-orang ahli neraka. Dilihati oleh malaikat, ternyata nang rajin sembahyang ini ahli neraka. Ada pulan bin pulan termasuk deretan nama-nama nang terdaftar urang nang masuk neraka. Nah, sidin sembahyang, maka kasiannya aja malaikat, ih, maka rajin sembahyang sidin ini, maka ibadah kuat banar. Lalu disampaiakan oleh malaikat, "Wahai tuan guru, wahai seorang wali, pian tahulah, pian nang sembahyang macam-macam nih, pian sia-sia aja." Kenapa jar sidin? "Aku," jar malaikat, "melihat di Lauhil Mahfuz tulisan pian itu ahli neraka sudah." Tetawa aja sidin. Tetawa aja sidin. Jar sidin napa? "Tulisannya tuh terserah aja napakah. Itu urusan Allah Ta'ala, aku kada mementingkan itu. Yang penting aku maasi lawan Tuhan. Yang penting apa yang disuruh Tuhan kugawi dahulu. Amun jar Tuhan masuk neraka, Allah ridha, masukakan dalam neraka. Tapi mun Allah Ta'ala sayang lawan aku, Allah Ta'ala masuk dalam surga. Ikam padahi aku ahli neraka, ikam padahi aku ahli surga, aku," jar sidin, "tetap aku melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, lalu tetap ai sembahyang. Lawas. Kalau wai misalnya, "Iya kah? Neraka aku tulisannya. Masih sia-sia ya aku sembahyang, dosa lagi." Sudah. Yang semua pacangan masuk neraka jua. Paraya ai sudah. Nah, kita kaitu kalau ya sidin kada. Ya sidin urusan mamasukan dalam neraka tu lain urusanku. Aku ni hamba, tugasku sembahyang. Tugasku bila urang sampai waktu aku sembahyang, masalah Tuhan mamasukan dalam neraka atau kada tu lain urusanku, tu urusan Tuhanku jar sidin. Nah, lalu lawas dilihati pulang oleh malaikat. Sakalinya hilang ngaran sidin. Tahapus. Dilihati di golongan ahli surga ada ngaran sidin. Nah, taubah. Dengan kita berkat maasi lawan Allah Ta'ala tuh. Nya Allah Ta'ala Rahman Rahim. Kita saban hari baca Bismillahirrahmanirrahim. Tapi maasi. Amun tahu baik Tuhan panyayang tadi kada maasi. Kada mau baca Alhamdulillah bilan Ar-Rahmanir Rahim tuh kada mau baca. Tahu ai ha pada Tuhan pangasih maha penyayang, cuma usaha mendapatakan kasih sayang Tuhan tuh kadada. Buktinya kada sembahyang. Nah, maluasi luang burit wara ingin tuh jar. Nah, tuh kalau dalam kitab Sulamut Taufik disebutkan di antara kata-kata nang maulah murtad mahina orang beribadah. Mahina orang beribadah, mahina orang azan, mahina orang sembahyang, ya kan? Mahina orang maamalakan sunnah, itu kata-kata nang bisa menyebabkan murtad. Artinya Islam tapi di hadapan Tuhan kada lagi sudah. Nah, itu bahaya kita. Nah, jadi imbah itu dan imbah dihabarakan orang sidin tadi, malaikat datang. Alhamdulillah, Pak ai, pian guru ai, napa? Diubah Tuhan sakalinya. Catatan pian nang asalnya pian ahli neraka jadi ahli surga. Terserah Tuhan aja sih, biar ha. Seandainya kada berubah jua, aku tetap kayak ini jua gawian. Nah, tapi ya tadi kita yakin banar lawan Allah tuh Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tuhan bersifat penyayang. Kita jagan manusia, ya kalau nah. Kita nih lawan manusia nih. Nang kaya apa haja anak tuh nakalnya. Ya, amun anak nih sudah beubah penyambahyang, amun sudah inya beubah rajin, bah sagala-galanya kita langkapi walaupun dahulu kita bilang kada maakui anak. Itu manusia, aku jatuh lebih lagi kasih sayang daripada anak lawan mamanya, mamanya lawan anak, bini lawan laki. Aku penyayang banar. Kada mau Tuhan itu apa aja kita tuh nang kita sayang Tuhan kada. Kita haja penyayang, apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kaidah sidin, nang urang nang bahakikat kada basyariat, amun aku beruntung jar sidin, masuk surga tuh aku, walaupun aku tidak sembahyang. Dan jika tidak, artinya mun aku nih kada beruntung nih, maka aku masuk neraka, walaupun aku mengerjakan sembahyang. Nah, jadi kalam-kalam nang kaya ini nih kalam pasit, kalam nang rusak, kata-kata nang urang itu bahakikat tapi kada basyariat. Salah nang kaya itu. Nah, sudah. Ya pandir haja pang itu ya, kalau mun makan gancang pada urang jua ai. Nah, kisah hakikat bah kita nih yang pada Tuhan jua, nah ianya jam kada anu, inya syariat ini, inya hakikat itu dalam tauhid itulah di hati. Jangan dikaluarakan. Makan di warung habis wadai tiga biji, nah ini kada apa-apa, ini kada manganyangi sebenarnya wadai ini aja. Ini sebenarnya ini aja, ini Allah Ta'ala jua aja. Semuanya Allah Ta'ala, bayar kada. Berapa tadi ja? Anu, nah tatinggal pulang duitku nanyaan. Berhutang pulang lawan tukang warung yang lah. Pandiran nang Allah, Allah, Allah terus. Allah Ta'ala tuh diandak di hati ja. Nah, tahu ai urang pada semuanya tuh Allah Ta'ala yang lah. Nah, lain kita rahat balajaran tauhid, nah itu kita mau kada mau kita kisahkan Allah. Dan apa semuanya Allah Ta'ala barataan. Nah. Dan misal untuk yang kedua, orang nang basyariat tapi kada bahakikat pulang. Orang yang beramal karena surga dan dia berkata, "Andaikan aku tidak beramal, niscaya aku tidak akan masuk surga." Nah, ini kada boleh jua kita. Maka inilah syariat yang kosong ya sidin. Nang mamasukan ke surga Allah. Ya kan? Nang masukan ke neraka Allah. Jadi di sini jar sidin, orang yang beramal karena surga. Pokoknya aku mun aku baamal ni nyatai mau surga sudah. Mun aku handak surga, aku baamal dahulu. Nah, amun aku kada baamal, kena masuk neraka. Jadi nang kaya surga tu memasukkan ke dalam, nang kaya amal memasukkan ke dalam surga. Padahal nang memasukkan ke dalam surga Allah. Nah, jadi inya kada anu, kada ingat syariatnya kuat banar, ibadahnya luar biasa. Ikam kada sekolah, ikam kada pintar-pintar kaina aja. Dasar di hatinya nang kaya itu, kada tentu jua, salah jua. Karena nang mamintarakan tu Allah barataan. Ditinggalnya Tuhan nih. Jadi inya baamal, baamal sakuat-kuatnya handak masuk surga. Nah, Amun aku kada baamal, jarnya, aku kada masuk surga. Ini pun ngarannya kada bahakikat. Nah, jadi kita ini ujar ulama dalam tauhid itulah antara qadariyah lawan jabariyah kita nih. Kita nih antara qadariyah, qadariyah kada, jabariyah kada. Qadariyah tu nang takdir-takdir tarus tuh. Tu qadariyah ngarannya. Kalau jabariyah itu amun kada begawi ikam kada bataha sugih. Ikam mun badiam kaini ha, kada kawa nyaman hidup jar. Nah, kaidah nang kaitu tuh manuhanakan gawian inya. Itu jabariyah ngarannya. Ikam mun handak masuk surga bujur-bujur sembahyang. Mun kada sembahyang masuk neraka kina. Nah, sampai ke dalam hati nih. Kada jua nang kaitu. Jadi kita ini Allah Ta'ala nang manolongi kita beribadah, tapi kita jua beusaha kaitu nah. Kita jua menjalani jua. Nah, jadi kada dipaksa ibadah kita tuh. Jadi kita jalani, mudah-mudahan ditarima kaitu dulu. Nah, kita sembahyang tadi lah. Maghrib tadi tuh ya, mandi pian. Sudah mandi napa ngarannya, baudu, baudu, bapakaian nang barasih, cari nang ya tadi artinya nang nyaman dipakai. Nah, syariat ngarannya, jalan, baudu sudah, bakupiah sudah, sembahyang. Sembahyang ini sesuai lawan aturan tadi, takbiratul ihram, menghadap kiblat, Allahu Akbar, andak tangan di sini, kemudian baca Fatihah. Nah, itu syariatnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tarima sembahyangnya. Kada masti, kada pasti bila kita sembahyang tu pasti ditarima. Pasti ya sudah ditarima aja. Aku sudah mudah, sudah bersih pakaianku, sudah sesuai sudah. Kada wajib Allah Ta'ala menerima kita tuh. Tapi harus saja. Harus tuh artinya bisa ditarima, bisa kada. Amun ditarima barataan sembahyang kita tuh atau ibadah kita nih, kadada urang nang masuk naraka tuh, kadada. Nah, cuma ya jar ulun tadi tuh, bausaha dahulu kita. Tampaiakan lawan Tuhan nang baik-baik. Ya Allah, makanya batuntung sembahyang tuh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya Allah, ini pang sudah ibadah ulun, ulun bausaha sudah. Sembahyang ulun tadi alhamdulillah, babacaan aja barataan tarima, mudahan ditarima itu aja. Kenapa ya? Ya tadi kita berharap barataan. Kada kawa kita mamastiakan ibadah kita tuh ditarima Tuhan. Baharap kaitu nah. Nah, tapi jangan jua sembarangan. Yang lah baudu, tatinggal basuh batis. Kemudian pulang sambil menahan-nahan. Prrr, jadi dalam. Kada lawas bebau burit. Ah, yakin aja pang, Tuhan tahu ai aku jar. Tuhan menerima aja. Mun sudah nyata-nyata takantut tuh nyata kada ditarima sudah. Nah, itu syariatnya salah ngarannya. An beusaha dahulu kita tuh. Kemudian, andaikan aku tidak beramal, niscaya aku tidak akan masuk surga. Maka inilah syariat yang kosong daripada hakikat, jar sidin. Dan makna kosong di sini adalah bahwa keberadaannya seperti ketiadaannya. Parai nilainya kaitu. Karena sesungguhnya masuk surga itu dengan karunia Allah, anugerah Allah Ta'ala semata-mata. Karena adanya hadis tentang hal tersebut. Karena ujar Nabi, "La yadkhulal jannata ahadan amaluhu." Kada mamasukakan ka dalam surga akan seseorang oleh amalnya. Pian pang ya Rasul, wala ana, jar Nabi. Walaupun aku kaitu jua. Illa ayyataghammadaniyallahu bifadli rahmatihi. Kecuali Allah menuangi aku dengan rahmatnya dan karunia-Nya. Artinya Nabi itu disayangi Tuhan, Nabi itu di apa ngarannya, dirahmati Allah banar. Makanya Nabi itu pasti masuk surga sudah, karena sidin sabukuan rahmat Tuhan. Ada kita nang ini bausaha mencari rahmat Allah Ta'ala, maasi-asi dahulu. Ini kita bulan Ramadan nih ya kalo, handak mencapai nang rahmat Allah Ta'ala nih, mudahan Tuhan sayang. Urang puasa-puasa bujur-bujur. Mun kawa puasa kita tuh kadanya puasa awam lagi sudah, puasa khawas. Puasa khawas tuh bukan hanya menjaga muntung daripada bamamakan, tapi menjaga mata, talinga, awak sabarataan daripada segala dosa. Nah, lalu jar Tuhan, nah, pas 100 nilainya. Nah, dapat kasih sayang Tuhan. Mbah tu pulang napa lagi, malamnya pulang umpat tarawih. Umpat membaca Quran, umpat kita sembahyang tasbih. Nah, apa haja nang kita gawi di bulan Ramadan nih, itu namanya mencapai kasih sayang Tuhan. Itu ngarannya kita handak supaya Tuhan sayang lawan kita. Apabila Allah Ta'ala sayang, Tuhan kada melihat lagi lawan ibadah kita tuh. Tuhan kada lagi sudah berapa sembahyangnya, hitung, kada perlu dihitung lagi. Kan? Kada berhitung lagi kalau orang sayang tuh sudah, biar bawa barataan. Ah, tapi Tuhan nih, kada diperiksa kah dulu, dosanya banyak nih. Ah, dosa diperiksa, ya itu orang sayang tuh itu. Nah, jadi kada ngalih urusannya tuh. Itulah rahmat ngarannya. Itu ngarannya kasih sayang Allah. Makanya orang nang masuk surga itu bukan karena amalnya, jar Nabi, tapi karena kasih sayang Allah. Tapi kita berusaha kayak apa Tuhan sayang tadi itu. Dan syariat adalah segala perintah yang diperintahkan oleh Allah. Nah, nang ngaran syariat itu perintah, suruhan nang disuruh oleh Allah. Suruhan ini ada dua. Pertama wajib, nang kedua sunat. Kita gawi keduanya tuh. Nang wajibnya kita perhatikan, kita bujur-bujur menggawi. Nang sunatnya kita kawa, nang kawa sakawa-kawanya, bilanya kada haur aja kita gawi barataan misalnya. Itu melaksanakan syariat. Dan segala larangan yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Nah, larangan tuh syariat jua. Mencuri, bazina, menjablay, nyaung hayam misalnya, nang kada baik, nang kada baik tuh, alhamdulillah kita kada gawi ngintu. Nah, iya am sudah, kita melaksanakan syariat. Karena orang-orang nang sambahyang, ya kah, tapi inya menggawi maksiat nih, bahaya jua kena. Aku sudah sembahyang jua sudah, nyata ai kada anu sudah, insya Allah mau surga aja ja. Tapi nang ini digawi jua. STMJ ngarannya, salat terus, maksiat jalan jua. Imbah tuntung sembahyang tarawih naik ke HBI. Nah, misalnya imbah sembahyang tarawih sakalinya hilangan hayam orang. Nah, anu jua sakalinya sidin. Nah, itu ngarannya inya melaksanakan perintah Allah tapi manggawi nang dilarang. Berarti inya melanggar syariat. Nah, ini lalu ada hukuman. Hukuman orang melanggar syariat nih. Ada ya hukuman-hukumannya. Barang siapa sembahyang, kada sembahyang, barang siapa mencuri, barang siapa berzina, ini ada dosa-dosanya. Itu nang maulah kita itu singgah di dalam neraka. Kenapa ya? Ibadahnya banyak, tapi nang dilarang pun ada jua. Mau kada mau orang ini barasihi dahulu, disikat dahulu, barasih-barasih, hanyar kena ibadahnya ditimbang bahasa. Sedangkan tarikat, jar sidin, adalah berlaku dan berjalan di atas syariat dan mengamalkannya. Nah, jadi syariat itu perintah-perintah Allah. Napa nang dilarang oleh Allah itu syariat. Tarikat itu pang, yaitu kita menjalani syariat. Tarikat ngarannya, jalan yang dijalani dalam syariat. Kayak kita sembahyang tuh lah. Kayak apa sembahyang ya? Lihati bukunya, belajar guru baudu dahulu. Lalu kita baudu. Baudunya kayak apa? Basuh muha dahulu. Batu pulang napa, basuh tangan, batu basuh kepala, batu pulang basuh batis. Nah, ini ngarannya tarikat. Ini namanya jalan, jalan nang maamalakan syariat tadi itu. Jadi syariatnya dari Nabi, dari Allah Ta'ala. Sembahyang ya, kayak apa sembahyang tuh, lalu kita sesuai pelajarannya tuh. Itulah ngarannya tarikat ngarannya. Dan hakikat adalah memandang kepada batin, kepada hakikat perkara, dan memandang atau syuhud, menyaksikan amal perbuatannya itu datang dari Allah Ta'ala. Nah, jadi imbah sudah kita sembahyang, kita sembahyang, lalu kita di dalam hati nih, aku nang ini padahal kada kawa sembahyang jua, aku ni kada kawa baudu, aku ni kada bisa apa-apa, padahal amun kada Tuhan jua tuh. Jadi kita kada ada sombong di hati nih, kada ada kita rasa nang, wah, parai dah buhannya tuh, mana sembahyangnya. Aku subuh tadi bangun, aku subuh tadi nah surangan aja sembahyang tahajud. Barataan rumah di sini kadap jar. Kada marasa kah saurang tuh dibangunakan Allah Ta'ala jua. Diringanakan Tuhan. Sing kah babunyi hujan kah labat kaya malam tadi tuh lah. Brrr, ya. 2 jam hujan. Itu mun lang parak banjir ya Allah bisa lang tinggalam sampai ke batis sudah itu sudah. Nang urang-urang nang kaya di apa di sungai-sungai nang parak banjir tuh. Nah, tabangun. Sakalinya lalu aku ni kada mau taguring jua jar. Nah, sembahyang haja. Nah, sembahyang kita mamikirakan sembahyang itu tuh Tuhan mambarii. Amun ada ja urang bangun, tapi mambuka HP wara ai. Hari kada, mata kada mau mangantuk, nah buka status, buka WA, maka kada habis-habisnya ada haja dikiriminya tarus. Kada karasaan, as-salatu khairum minan naum, ya, 2 jam kita malihat HP tadi, mulai jam 3 sampai jam 5. Nah, kada sembahyang, ada nang saikungnya imbah tabangun, bakamih, buduh ha satumat ja. Itu lain kita sebenarnya itu tuh. Tuh Allah memberikan taufik, hidayah, kawa sembahyang tuh. Lalu baudu, imbah tu lalu maampar sajadah, Allahu Akbar. Betasbih pulang. Imbah tu kada lawas azan subuh, tulak. Alhamdulillah ya Allah, makasih banar aku hari ini kawa pulang sembahyang, pian maulahakan kawa sembahyang tadi. Nah, itulah ngarannya hakikat. Jadi syariatnya sesuai, jalannya sesuai lawan ilmu, kemudian di hati kadada kita lupa sedikit pun bahwasanya gawian-gawian kita nang kawa sembahyang, kawa pengajian ini, itu barataan samata-mata partulungan Allah. Nah, itu ngarannya adalah syariat, tarikat, hakikat. Nah, itu. Kemudian maka firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wallahu a'lam bissawab." Nah, itu kan penting ada sedikit tahu. Jadi nang ngaran urang basyariat itu ya menjalani nang kaya kita sembahyang sesuai syariat ngarannya. Amun nang duduk di warung yang kada lawas makan wadai, itu ada urang azan. Ayo jar urang, sembahyangan sudah. Jadi jasin, ayo sembahyang-sembahyang dulu, tuh urang azan sudah. Dikira bulik, sanya kada. Sembahyang setumat dulu jar. Duduk. Alhamdulillah, sudah. Dikira sembahyang, sakalinya ingat wara ai, ingat sembahyang tuh nah. Apa ja ka masigit sembahyang, sama ai sini gin kawa ini, nang penting hati ni nah ingat lawan Allah sudah ja. Nah, iyalah nang kaya itulah syariatnya lah. Luput ngarannya. Luput tuh artinya tahu lah, kada kana. Nah, kada sesuai. Jadi kita jalani nang kaya ini sudah, kita jalani guru-guru kita nang sudah nang badahulu, kemudian nang nyata selamatnya, kemudian nang penting kita turuti kaitu kada Rasulullah. Bila Rasulullah nang kaitu, dah kita, biar ha urang manyambati kada sampai kah, biar nyambati kakanakan TK kah, biar sambati urang ilmu bahari, urang nang wahini kada lagi sudah nang kaya bahari sudah, wahini urang nah cukup sudah baingat, iya am sudah, biar ha kita jalani haja sudah. Jalani haja, bakaramat urang nang mati bahari nang kaya itu. Kita bila nang kaya itu tuh nang pina kada basembahyang, kalu-kalu bakarumut matinya kena. Kalu-kalu kita gatalan wara lagi yang mana. Kanapa yo? Kada sasuai ngarannya. Nah, ini ngarannya ilmu nang mudah-mudahan bermanfaat lawan kita. Mudah-mudahan barataan panjang umur, mudah-mudahan sehat walafiat, mudah-mudahan kita barataan apa yang kita kerjakan, apa yang kita gawi ini barataan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ulun minta halal, minta ridha barataan, mudah-mudahan sekali lagi diterima oleh Allah Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika salihin. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amwalana wa salim ya ma fina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.